Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, yaqyo aqli hawr-eu yaqmiq aqbur-euq garkawv mae. Yaqyo aqli-anr maqaer, yaqmiq aqbur-anr maqaer, Miqyaer nae bae-euq mae. Nyiq ghaq luf nyiq jeq luf Miqyaer nae bae-euq mae. Miqyaer tsawrhaq-anr bae ngae, aqyawf-euq aqlaf nae toeqciv-awr bae-euq mae. Tsawrhaqzaq tiqjeq maqngeur nar, dawq nae baoq nae bae-euq taefmae. Dawq bif-awr bidov lar, bipyeuf lar, bijawr lar-eu taefmae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq aqyawf-euq aqlaf nae toeqciv-awr bae-euq mae. Aqyawf-euq saevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Aqli khawr-eu aqbur bae-euq mae. Yaqyo aqli-anr bae ngae, mirtsaq shaqjaev yur-awr bae-euq mae. Aerkhawf, yaqmiq aqbur-anr bae ngae, yaqyo aqli khoerghaq-euq baerjaev tiqkanq yurdov-awr bae-euq mae. Yaqyo aqli khoerghaq-euq nuima dawqpae-euq baerjaev yurdov-awr bae-euq mae. Miqyaer yaqyo aqli khoerghaq-anr bae ngae, shaqjaev nae mawrkawr taev-awr taev ghaq nar, narmaer-awr nae daef-eu saflar baw-anr ghae-awr yawdaef bidaef lar-euq mae. Yaqyo aqli ghaq-anr bae ghaq-awr nae hawr-eu aqbur-anr par bae-euq mae. Yaqyo aqli khoerghaq bi yufkhav byov lef-awr nae, baerjaev yurdov-awr, baerjaev khoerkhanq naeq-aer yaqmiq aqbur-anr bae-euq mae. Baerjaev yurdov-euq markhaeq maqbi siqlar ni, byaqghar-euq shaqjir khoer aqyawf yawoer lof-aer parbi myanqtawf ler-euq mae. Miqyaer aqbur khoerghaq-anr bae ghaq ngae, yaqyo aqli khoerghaq jawrgar sheuqlaf-euq mae. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 9 hawr-eu 10, yawhuiq 4 yawnyir 9 hawr-eu 10-anr hawsher. Tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq taef navmaqtser gardanr coeqdzaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq mr nar, gar yamyaq dzaeq mae. Tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir ngae, shaqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, gheu tur naeq-eu ghaq maqjawr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Miqyaer yaqmiq aqbur-anr bae-euq yawqjeq yawq yur-awr maqbae ni, aqli ghaq-euq ghawrmawr mawrdo-euq ghanrcae jav-eu baerjaev nae aqjeq mirnae bae-euq nga. Sharnoeq hawsher, zanqler paq-aer ghae-eu mae. Aqjox-aer nga, aqyaer huiq-eu-aq, cawq bipyeuf-eu gharduq mae. Aqli ghaq aqbur-anr gaqnya ni, aqbur ghaq khawf aqli ghaq-anr gaqnya ni, tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq tiqjawr-iq maqbi oe-ir, maqbi caer-ir-eu laer, nuima-euq dawqpae taeqni jav-eu baerjaev nae bae-euq mae. Uqduq-anr-euq shaqyoeq yur-awr nae bae-euq khawf maqngeur-a. Aqkuir-anr-euq shaqyoeq yurdov-awr nae bae-euq khawf maqngeur-a. Narhaq sher. Aqbur ghaq-anr bae ngae, aqli ghaq-euq uqduq-anr-euq shaqyoeq yurdov-awr bae lawnmr-aq, aqli-euq laftav yajawr mae. Aqli ghaq-euq aqkuir-anr-euq shaqyoeq yurdov-awr bae-euq lawnmr-aq, aqli ghaq-euq yaqkhav yageuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-awr, aqli-euq uqduq khoertav maqbi jawr-awr, aqli-euq yaqkhav khawf maqbi geuf ni, tiq ghaq tirghaq ghoer cawq gaq cawq bipyeuf-awr, gaq-eu jeq tiqjawr-iq maqbi oe-ir, maqbi caer-ir-eu gharduq, yawqnan navluf, yawqmir navluf, yawqjawr navluf, yawshuif shuif laer gaqnya ni, aqli ghaq-euq nuima dawqpae jav-eu baerjaev nae bae-euq mae. Teubaqda nae nuigar nuijeq nae maqbae-aq, yawqjeq yawq nae bae-euq lawnmr-aq, aqli khawr-eu aqbur maqjoerler nya-eu paqtawr la. Teumirnae, Miqyaer aqli ghaq-euq nuima dawqpae-euq baerjaev nae bae-euq mae. Aqli ghaq-anr jeqhuq bae ghaq-awr jawrgar Miqyaer hawngae, nymr gawq gawq gawq-aer jawrgar yamawr-eu mae. Jeqzaq deuq naeq-aer cawq maqcawq nya-aer, nymr gawq gawq gar yamawr-awr, tsawrhaqzaq teu-aq, tiq ghaq taef-aer jawr nar maqmuiq nga. Aqyawf-anr bi cawba-eu cawq, aqyawf-anr geur-eu tiq ghaq-anr ngar parya bae nga siq laer aer-awr, aqli ghaq-anr bi yuf khavbyov lef-awr, baerjaev tiqkanq yurdov-awr, aqbur ghaq-anr bae-euq mae. Yaqmiq khawr-eu yaqyo bipyeuf-eu gharduq, Miqyaer aqli ghaq jawrgar sheuqlaf-eu mae. Khoerngae, Miqyaer dawq ngaeqghae naeq-awr guiqlanq bifnaeq-eu mae. Nawmaf-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awr, mirtsaq-anr uvlanr luf-ur. Ngaqshaq ngaqder hoyaq ngaqjir khawr-eu bawrtsanq jeqzaq deuq-anr haw-eu pyav-eu gharduq, ngar nawq-anr gar bif-eu ma laer, Miqyaer Aqdaq-anr aernaeq-eu mae. Jarlif heudeuq-anr hawngae tiqjawr, aqdui-anr heulof-aer mawrlar-eu mae. Mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bi uvlanr ni Miqyaer baoq bif-eu lof-aer, tsawrhaqzaq deuq jeqzaq arjir yawhuiq yawnyir yawyan yawhaiq deuq-anr khawf uvlanr luf gar yamawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr arnavni gaq-eu byacaevni mawrlar-euq mae. Yawfjir nymrjir biteq-awr, tsawrhaq bimyaq bibae larni sheuqdanq dzaq-eu jeq khawf Miqyaer biftaq-euq mae. Khaqdzerzaq yaqmiqzaq-anr sheuqdanq dzaq-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer tafler-eu tiqsiq tiqshaq taef-aer bipyeuf larni khawf, Miqyaer nae baetaq-euq mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqyo aqli deuq khawf, miqzaq maqsheuq-eu khoerkeuvni, yaqmiq aqbur deuq khawf maqdanqdzaq ir-euq khoerkeuvni, aqda aqma uvlanr-eu uqmov jawr-awr yawdaef daef-eu mae. Aerkhawf, aqli deuq khawf miqzaq yur-euq taf nar, aqbur deuq khawf danqdzaq ir-euq taf nar, yawqha-euq yawfjir nymrjir yabae-eu baqdanae, yawqha-euq aqda aqma uvlanr-eu uqmov dov ir-awr, aqda aqma-anr tiqbymr gaq-eu navmaqtser nyiq ghaq yawkaq nyiq bymr smq bymr yagaq dzaeq mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, khaqdzerzaq deuq yawqha-euq aqda aqma-anr ghawq ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer ganrjanq taq-eu mae laer aer-eu mae. Yawqha nae oermr bar dzaq-eu ghaq naeq-aer yagawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 7 yawnyir 4, yawhuiq 7 yawnyir 4 lafkhoer-eu, yaqmiqzaq yawqha-euq ghawrmawr yawqha maqngeur-a. Yawqha-euq khaqdzerzaq-euq mae. Khaqdzerzaq khawf, yawqha-euq ghawrmawr yawqha-euq maqngeur-a. Yawqha-euq yaqmiqzaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yaqmiqzaq-anr nae khaqdzerzaq-anr baetaq-euq maqngeur-a. Khaqdzerzaq-anr nae yaqmiqzaq-anr baetaq-euq mae. Khoeruqtaf, yaqmiqzaq-euq gharduq khaqdzerzaq-anr baetaq-euq maqngeur-a. Khaqdzerzaq-euq gharduq yaqmiqzaq-anr baetaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yaqmiqzaq khaqdzerzaq-anr loq-awr, khaqdzerzaq khawf yaqmiqzaq-anr loq-eu mae. Yaqmiqzaq khaqdzerzaq-anr nae pyeuflar-euq lof-aer, khaqdzerzaq khawf yaqmiqzaq-anr nae daefle-euq mae. Yawqjeq navluf Miqyaer-anr nae pyeuflar-euq mae. Teumirnae, miqzaq deuq khawf Sanqpaq Yeqsur-euq uqmov jawr-eu lof-aer, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov yajawr mae. Kali-aq, Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-eu lof-aer, khaqdzerzaq khawf yawqha-euq miqzaq-euq uqduq mae. Kali-aq, aqyawf ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-anr kakhof-eu ghaq mae. Kalizaq armur Kali-euq uqmov jawr-eu lof-aer, yaqmiqzaq deuq khawf yawqjeq navluf-eu lafkhoer, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov yajawr mae. Kali aqyawf armur gaq-eu lof-aer, khaqdzerzaq deuq khawf yawqha-euq yaqmiqzaq-anr yagaq mae. Kalizaq armur muiqlar shawrlarni, ircuf nae tsiqshawr-eu lof-aer, Kali-aq, guiqlanq dawq-anr ghoeghoe-aer Kalizaq armur-anr tsiqshawr-eu mae. Khoerlof-aer janrnya ni aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae tsiqshawr-eu nga laer aernar, yawmuiq yawshawr yawlaeq yawtsaq maqanr-eu, iqbax taqhar maqya-eu armur pyeuflar-awr, yawshaef khanqsaer tiqbyan anr-eu lafkhoer armur khoermur aqyawf-anr anaeq laf nyani aqyawf tsiqshawr-eu mae. Khoerlof-aer durni, khaqdzerzaq deuq khawf yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu tsaq mae. Yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu tsawrhaq yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha maqmuir-ar. Yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha bidzaq bidawr-awr yawmuiq-aer bosav-eu mae. Kali khawf khoerlof-aer durni, Kalizaq armur-anr bosav-eu mae. Khoerlof-aer durni, miqzaq deuq khawf yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov jawr-awq. Khaqdzerzaq tiqpav na deuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqjan-eu khawf, yaqmiqzaq deuq Kali-anr siqnya-awr jan-eu tsawrhaq mirnae, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awr, yawshuif yawdawr dawr laer daef gar aqyawfmaf yamawr nar, nawmaf tiqjeq-iq maqmaeq khawf, yawshuif yawdawr dawr-aer daef-eu mirnae Kali-anr janlar taef-a. Caerkanr pyaeq-eu, myawqgur geuf-eu, maeqtsoeq dm-eu, khoerlof-aer ghawrmawr lafnyir paw hawmuiq larni taef-aer taq lavsav. Nawmaf-euq ghawrmawr khawmuiq larni, nuima lafkhoer khawqlof-aer lavsav-awq. Nuima nanqyuni-eu ghae-awr, nuima muiq-eu jeq anr-awq. Khoerlof-aer khawmuiq larni lavsav-eu jeq-aq, maqcawv-ir nya-eu uqtaf, Miqyaer-euq maeqshi arpoeq khavdui dui-eu mae. Arhu jawr dzeurlaf-euq Miqyaer-anr noeqtmq-eu muiq-eu shawr-eu yaqmiqzaq tiqdeuq khawf, yawqha-euq ghawrmawr khawmuiq larni khoerlof-aer lavsav-eu mae. Aqyawfmaf yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-euq mae. Saqlar-aq, Aqbyaqhaq-euq dawq narhaq-awr, aqyawf-anr sanqpaq laer kur-eu mae. Teumirnae, jan-eu yaqmiqzaq deuq-aq, yawmuiq jeq mr-eu lafkhoer guv-eu nuima maqanr nar, Saqlar-euq yaqmiq pyeuf-eu mae laer Jarlif lafkhoer aer-eu mae. Khoerlof-aer durni, khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq miqzaq naeq-aer jawr-awr, miqzaq-euq gharduq sharnoeq nya-eu nuima ya'anr mae. Yaqmiqzaq yawqha-euq navmaqtser ghaq baq-eu khawf, Saflar daef-eu jeqbir-aq, tiqkawv lof-aer ya-euq mirnae, yawzeu yabaw mae. Saflar daef-eu jeqbir-aq, yaqmiqzaq taef-aer maqya teq, khaqdzerzaq taef-aer maqya jeq-a. Tiqkawv lof-aer ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khaqdzerzaq deuq yawqha-euq miqzaq-anr mrnaeq paq-aer ghae-eu yanrjav-eu lof-aer mrnaeq-awq. Yaqmiqzaq deuq khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq deuq-anr mrnaeq paq-aer ghae-eu yanrjav-eu lof-aer mrnaeq-awq. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 4, yawhuiq 12 yawnyir 4-anr hawsher. Muiq-eu yaqmiq-aq, yoyaq-euq khanqsaer pyeuf-awr, daqga-eu yaqmiq-aq, yoyaq-euq daqga-eu jeqlaf lavbuf-eu mae. Pyurshuir-aq, nymrmuiq aqda-euq jeqbir mae. Miqzaq yawbymr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqtsov sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 9, yawhuiq 9 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, nanrma heusiq-eu uqmov Miqyaer nae nawq-anr bidaef bijawr laf-eu tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu arnan aryamq heu lafkhoer, nawr gaq-euq nawq-euq miqzaq naeq-aer byawq ghaq caer ghaq-awr shaqzanq naf-awr, gardanr maqtsoeq-eu arnan yawqnan navluf lafkhoer, nawq-anr of-eu jirjeuq khoer-aq, nawr gaqdui dui-eu nawq-euq miqzaq naeq-aer nawr byawq-eu khoer taef mae. Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-euq ghawrmawr gaq-eu lof-aer yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Miqzaq khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awq. Yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Heu-aq, Kalizaq deuq mr paq-aer ghae-eu gar mae. Tsawrhaq dawqtawvluf sheuqdanq dzaq-eu jeq-anr taqhuiq-awq. Miqzaq yoyaq yawkaq maqtsaq maqdawr-eu jeq taqmr. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 18, 20, yawhuiq 5 yawnyir 18 hawr-eu 20 lafkhoer-eu, nawq nae sheuqdanq dzaq-eu nawq-euq miqzaq-anr nuikhanr shir-awr, nawr aqyawf naeq-aer byawq gha-awq. Khaqcaev caev khar lof-aer arghaer muiqdui dui-eu nawq-euq miqzaq nawq-anr mur gar caer ghaq-awq. Nawq-anr aqyawf-euq nuigaq nae bican lanr-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui muiqlar shawrni heu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Khoermirnae, khaqmiq maqsheu ni yawqghaq navluf yawmuiq yawshawr hawr-eu yawzeu baw-eu lafkhoer, yawqha-euq miqzaq naeq-aer yawqha yawmuiq-aer danqdzaq-awq. Lormav yawhuiq 7 yawnyir 2, yawhuiq 7 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, yaqmiqzaq tiq ghaq yawqha-euq khaqdzerzaq khardaef-eu khoerkeuvni, yanrdawq khofdawq nae aqyawf-anr ganrjanq taq-euq mae. Aerkhawf, khaqdzerzaq shir nar, khaqdzerzaq-anr taf-eu yanrdeuq-anr buq-ir-eu mae. Khoermirnae, yawqha khaqdzerzaq maqshir-euq gar yawqghaq yawf naeq-aer joeq nar, ban-eu mur-eu yaqmiqzaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, yaqmiqzaq tiq ghaq yawqha-euq khaqdzerzaq shir ngaejawr, yanrdawq khofdawq khoer-anr buq-ir-eu mirnae, yawqghaq yawf-anr danqdzaq par-ir-euq khawf, ban-eu mur-eu yaqmiqzaq maqngeur-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur-euq deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-a, yaqyo aqli khawr-eu yaqmiq aqbur-euq garkawv mae. Miqyaer aqli ghaq-anr aqjeq nae baetaq? Miqyaer aqbur ghaq-anr aqjeq nae baetaq? Aqli ghaq-anr shaqjaev nae bae-awr, aqbur ghaq-anr-aq, aqli-euq baerjaev nae bae-euq mae. Aqjeq mirnae aqli-euq baerjaev nae bae-euq nga. Yawqjeq yawq nae maqbae ni, aqli ghaq-euq mawrdo ghanrcae jav-eu nuima dawqpae-euq baerjaev nae aqjeq mirnae bae-eu nga. Narhaq sher, aqdui aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq mir-a laq? gaq taef-a aerlawq-iq. Teumirnae yawqha-euq ghawrmawr hawmuiq ni yawmuiq-aer lavsav-awr, hawq bidzaq ircuf bidawr maeqtsoeq yawmuiq-aer bidm-eu mae. Teugar durni, aqbur-anr bae-euq aqli-euq baerjaev nae bae-euq-aq, aqbur-aq, aqli-euq jeq pyeuf-awr, gaq-eu jeq tiqjawr-iq maqbi oe-ir maqbi cae-ir ni, aqli aqbur-anr bigaq-awr, aqbur khawf aqli-anr aqmyanluf gaq-eu nuikhanr bijav gharduq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16-anr hawsher. Miqyaer Erbaf-anr aernaeq-eu, Aqnyir pi ngae maqaer, aqnyir ciq ngae maqaer, nawr yamr-eu shaqyanq heu navmaqtser naqdzaeq larni ngar janr ma. Nawr khoernav nav-aer yashaq khawf, nawr nawq-euq khaqdzerzaq-anr aqmyanluf nuikhanr jav taef-a laer aernaeq-eu mae. Teumirnae Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqli khawr-eu aqbur laer baebeu-euq khawf, tiqsiq tiqshaq-euq lafkhoer nae taef-aer bae-euq aqbur khawf aqli-euq jeq, aqli khawf aqbur-euq jeq bipyeuf-awr, bidaef bijawr taf-awr, tsawrhaqzaq bimyav bibaer lar-eu gharduq mae. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taef ciqhuiq ma. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae, ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeqlar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma.